Mathai thaina matamni chawba ko nupa ama umanga thangnana leiba khul amada lerami mahaki yum asi khul asigi jidai da leiba umang asigi manakta nakna lerami maram asina mahangna mahaki nupi amadi machabu umang asida changduna u kaklaga u singadu yolaga mahangna hinglammi nomagi numini chawba mahangna u kakluraga u singadu yoluduna pesa singadu puraga laklammi mayum yorakpada mahaki nupi thembi na hari kayang kuina pusise sumai lagi sa haino natte aina haidi uza sumya laga lagi dro kejaurage yengone kejaurage bu taleba pesa sina hakru mana yome aduga icha lai ta hanu ko naga dori ba habenida adugi sumatakta yung kai gase sabanga makadori bo tunggoina chatpe yaroi sina ko khallam de khanbi ba phabani adumna mana pesa nu sagi wa du ngang ni badu tabada chawba madu taning dabana sulorami aina haise phagine khanbiganu wakhalamda khanbiyo tungi khara khanbiyo ba aduna tadine soya ro chawba mahakti mahaki nupi na ngangli bodo taning je haiduna mahak hagotuna thoki numidangi matamni chawba mahangna tungi haina tawringai mahagi thongnao aduda nakna na lariba umang adudagi tata gari kaya mana thodotuna chakribadu mahak ubada munna yengli adumna yenglamlaga mahaksu mahake fabungda katuna hipki adumna hipna wakhal khali aina asukuina umanga thabak sore ise ngasi fawbada kana matana aigumna u yanbam ta lakpu thinade aduga numidang khudingi ri karigino asigumba tata gari mayam asina thodorali bisiba masi kainomda thidaba yaroi asumna mahakna wakhal tawduna tungki mathangi numini chawba mahak nungalaknabaduda mahaki jangal aduda amuk laklami dumna mahakna sum lakpada lambi amada laktuna surung amasu thengnarami thengnariba surung adugi manungda mahaki rasukina changlaklami surung adu mapana yamna piklabasu manung changakpadadi aduki matiksu chawrami surung adugi manungda mayamna tangle haina khangnariba chandangi using adusu lerami madubu ubada chawba mahakna khali oh numidang khudingi thoi haisidi ai gyan tare masigi use yoliba oire moidi antuna nidana moina hinga oina gari se thodoli base asukoi base ena kersu khangam dene asi haidana mahakna mafam adubu kore leiduna yengli adun masum yanglakpada makhol ama tare makhol aduda karhino khana mahaksu marum mamna changsanduna lole mahakna lolibado kana saleba udabaduda mahaksu mahake nakna lairiba nung macha duda thenglubani aduda mahakna thenglubada ikhang khanghaudana thong macha ma hangthoraklami aduda mahaksu soiduna natharaklami tumna natharaktuna taraklaga mahakna surung adu ekoibadusu yenglei surung aduda maingalsu khara khajikta mani fauriba adudagi henba atoppa mangala mata fangdabana anambana mamami asumna sumlakpana khamen pambi amasu mahang urami khamen pambi aduda khamen kaya amasu palami amadi paliba singadusu aduki matik fajarami adubada chawba mahana khali nushi nusana sitana humjalakbagum boramni masigi khamen china hawribase aduna tadi hawbagi maram chadeda surung sidabu thongsu phasana pan khremi ayumda pudarga yumda thongorage masi makhana pamui asumna mahana khalladuna khamen sing adubu mayumda purage haiduna hekpa horami dumaina mahangna amaka hekpa hobaga khamen adu ikhang khangaudana sana machuda anthoraklami matawdu ubada chawba mahakti pungaklami amadi sarage khamen adubu su kupthana yenglami aduga mahakna wakhalda khalami masidi khamen je amaga pukidaba yade asi haiduna mahak heklage haiduna khamen bami yuri yenglakpani aduda palamliba khamen atei sing adudi manghirami matawdu ubada chawpa mahaktu thawai yamna nungairamde adubu mahak mathamade pethoktuna phareda sanai khamen amaga phangasibu si yolaga ai pisa mayam phangani sinadi thabak sudrasu yarani matam kharadi asumna mahakna haiduna surung adudagi tholaklami solakpana surung mapani roglabada surung adusu mathanta lonsan girami chawba mahaksu sanagi khamen adubu paiduna
mahaki nupida tamnamagidamagta mayum tamna laami. Mayum yawraklabada magi nupida sanagi khamen adu ulammi. Otamdu ubada thembi madi harau manduna wando wan thage tawrurabani. Adubu mahangna haire haima sibu karai deino anthona bu phazaremi. Sigi wase ai kona hairage. Ado nangna pisada haibedo sigi sanai khamenje puro. Adugane nang apama tawningba tawruro so. Hoine adubudi purage ba adu karai dei loino ba. Khura lakpagati nateko. Asumna mahaki nupina wahang adu makal hanglami. Wahang du tabada chawba mahakti makal da khali. Adu bro aina ne sumai tawbanida. Asi haiduna mahangna wari sing adubu lirami. Adu bataradi khamen sing adubu khara yamna helakpa yadabro. Kedobugi na pangidubo. Nupiya yamna karam sawsi tawhoidene. Ama helakpasina penthune. Sigisina ne numit phanayamdi thabak sudrasu lempana chaba yardamni. Karai deinoda gadha mana kok palasu sijanade do nu thoeda aidine ingjing le pasi pamde sugum yusu leningde aina pamadine hojim sanai khamendo ani hum poro adu erabadi yumsita ni hata ni nungai leba phangni pharesi nangna ne yamna pamagadine aine pambi du phosu phuage adu bune khwai luribadi surung du changbase yamna khodong thiningai oine maramdi surung adu da chandan gi ukaya ama thamlibani adu kanana su khangba ya banate adu e khanggi badane aise siga dori bani ne asumna magi nupana hairak paduda thembi man hari nang sibu nuparo ande amna pa thotaba adu gi matang du dine a thanara chalaga hairo lore adu gane makhogi khural masingdo phaja khrani adu phagi badagi di surung de leriba chandan ukhi do athokhrani kanana su khangaroi adu dagidi akhoina lona chalaga lowbolo yadro yam panganu ni pa nangbo aina haise khakha tasal sumaina ko khara sanadadine hingba yang wani pusise alu sakpudine chapiriro aina habado thobiriro pare nangna do ko puthora bani ne aisu tawraki asubna chawa masu wakalda mahaki nupina haribadu chumme haina khankirami adudagi mahangna sanagi khamen asibu yoluro haina piraklami adugi matungda chawa mahaktu thanagi lefamdana laklami aduna mahangna laklaga wari sing adu lirabada thana sing aduna su surung adu de leiriba chadan yoliba kangu sing adu bu pharame asumna phagi badagi surung adu hujiti pohang hanglame mato adu dagi sawa mahakna akiba leitana mahak khamen sing adu bu lawba mu laklame aduna mahanga lakbada su khamen sing adu hana gumna ningthijana palami mandu ubada mahangna hatawde khale khamen adu bu thuna heorage haiduna mangdringai duda aduna mahana khalagi hekpa horakpada ama hekpaga leiriba tesingdu mangkhirami adagi mahana gyan tarami phare sidi khamen se amadagi hena lawba yataba jani dana nomugi oina adudi ai purage mase asi haiduna mahangna mayumda khamen adu puraga laklami adugi matungdagi di sanage khamen adugi mapandagi mahang yumsu saba ngamlammi amadi mahanga lelaktaba matamda surung adu da laktuna khamen sing adu busu lawrami adumna lawbuduna mahana yolaga khulasida sanjau paiba lawyam saba amoiraktuna mahangna khulasida nungaye fana mahaki mung manung asiga punya palami